Hey guys, welcome back to my channel. My name is Eden. I do cleaning and organizing videos. Today's video, I have very exciting news for you guys. I hope you enjoy this video. Thank you so much for watching. ክቡራት ኣሕዋተይ፣ እንኳዕ ደሓን መጻኽን። ስመይ ኤደን ይበሃል። ሎማዓንቲ ከዓኒ ዝበለጸ ቪድዮ ብጣዕሚ ተሓጒሰ እሞ ምሳኻትክን ሼር ክገብር ስለ ዝደለኹ እየ። ክትፈትዎ እዚ ቪድዮ ከዓ ተስፋ ይገብር። የቐንየለይ ኣሕዋተይ። Hey guys, I do have the most exciting news today. It is, I am ambassador for Alec Homes products, and I am so excited, you guys. That means the world to me. Thank you so much, Alec Homes, for choosing me to be one of your ambassadors for 2019. ክቡራት ኣሕዋት፣ ሎማዓንቲ እምበኣር ናይ ኣሌክ ሆምስ ኣምባሳደር ኮይነ ማለት እዩ፣ ናይ 2019። ናይ ብሓቂ ተሓጒሰ ዘለኹ። ናይ ብሓቂ፣ I don't know፣ ድበቅዕ ኮይኑ ከማን ኣይስማዕንን እዩ፣ ግን ናይ ብሓቂ ከመስግኖም ደሊ ማለት እዩ። ቅድሚ ሕጂ ናቶም ፕሮዳክት ኣርእየኩም ነይረ፣ ዝበለጸ ብለንደር ኣርእየኩም ነይረ። ሕጂ ኸዓ ዝሓለፈ ኦክቶበር ማለት እዩ። ሕጂ ኸዓ ከርእየኩም እየ። ከምቲ ዝበልኩም ቃላት ከማን ጠፊእኒ። ናይ ብሓቂ ብእውነት። Okay guys, last October I shared Alec Homes blender with you. It was in October, I guess. Yeah, it was in October. This is a heavy duty stainless steel blender. It's a commercial one. This is not regular blender. This is very, very heavy. It's about 25 pounds, and it has 10 levels to do whatever you want to do. This is great for frozen fruits or vegetables to make smoothie or anything else. And you can use this one to push it, to push the things. You know, sometimes when we make smoothie on the top, we can get it down. So you just push it in here. And if you don't need it, you just close it. This is a great, great product. I'll share a little bit of the other video I made in October just to remind you how great this product is. And I do have a coupon, and I will post their information on the description box if you want to purchase, because most of you ask me, you saw me using it on other videos and you ask me, "Where did you get your blender?" Well, this is the blender from Alec Homes, and great to be ambassador to represent the products, the great products that they send me. And they also send me another one. This will be a blessing to a family member who is dear to me. When the Most High is bless you, you have to share your blessings with whoever dear to you. Do that if you have extra. This is what I'm gonna use it for. This product is great, especially to grind coffee or to grind walnuts, you know, almonds, things like that. It's great for it. This is one of the best blenders I've never seen, you guys. I've been using it almost like over 7 months, 8 months. I always use it for anything. This is great product, so I will post every information on the description box and you can purchase it. And the greatest thing is not that it's very inexpensive with comparing it with other products from other companies, because this is very expensive stuff, but this one is very affordable at the same time. So I will leave their information on the description box. And I would like to say thank you so much to Alec Homes for choosing me to be their ambassador for 2019. It means the world to me. I cannot wait to share all the products they produce, because this is a great company. This is not just a cheap stuff. This is very heavy, and this will last like 34 years. This is very special and very quality stuff, you guys. So if you are interested on the here, like I said, I'm gonna leave their information for you. ኣሕዋት፣ እዚኣ ማሽን ብለንደር እያ፣ ናይ ኮመርሻል ብለንደር እያ። ቅድሚ ሕጂ ኦክቶበር ኣርእየክን ነይረ። እዚኣ ሰዲዶምለይ ማለት እዩ። እዚኣ ካልእ ሰዲዶምለይ፣ so ፋሚሊ መምበር ብለሲንግ ክትከውን እያ ማለት እዩ። እግዚኣብሔር ክበካ ከሎስ እቲኣ ኤክስትራ ተሂቡካስ ሼር ክትገብራ ኣለካ ማለት እዩ። So የሕዋትና ማለት እዩ። 10 ለቨል ኣለዋ ኣብዚ ክትውላዕ ከለኻ። እዚ ናይ ፍሮዘን ዝኾነ ፍሩታ ወይ ከዓ ቬጅቴብል ስሙዚ ገለ ትሰርሐላ ትኽእል ኢኻ። እዚ ኣልመንድ ከዓ ትወቕጠላ ትኽእል ኢኻ። ኣልመንድ ገለ ወላ ቡን ከማን ትወቕጠላ ትኽእል ኢኻ። ኣድክም እያ ተብሎ። ቅድሚ ሕጂ ከመይ ከም ትሰርሕ ኩሉ ኣርእየክን ነይረ። ሎማዓንቲ ከዓ እቲ ቪድዮ ፖስት ክገብረልክን እየ ክደግሞ ምእንቲ። ብዝተረፈ ናይ ብሓቂ ተሓጒሰ እየ ዘለኹ። ኣክቹሊ ሻክ ኮይነ ማለት እዩ። ዋእ፣ ኣነ ደኣ እበቅዕ ድየ ገለ ኢለ ማለት እዩ። ግን ናይ ብሓቂ ከመስግን እፈቱ ማለት እዩ ሎማዓንቲ። ብዝተረፈ ናይዚኣ ኢንፎርሜሽን ኣብ ዲስክሪፕሽን ባክስ ክገድፈልክን እየ። ቸክ ግበርኦም ኢኽን። ኩፐን ኣለኒ ነይሩ። Okay guys, I'm gonna go ahead and compare this blender with Vitamix. This is about $350 for just one blender, but our blender is less than 50%, so I will leave their information so you can check it out. ክቡራት ኣሕዋት፣ ምስ ካልእ ካምፓኒ ኮምፔር ገይረዮ። እሶም 350 ይሸጥዎ ነዚኣ ከማን ትሪኣ ዘለኽን። ስቴንለስ ስቲል ከማን ኣይኮነን። ንሕና ግና ካብ ፍርቂ ንታሕቲ እያ ትሸጥ ዘላ፣ ሶ ክነግረክን ኢለ። ሂቦም ነይሮም ሽዑ ከማን። ሶ ኩሉ ገለ ፖስት ክገብረልክን እየ ትደልያ ተኾንክን። እዚ ብጣዕሚ ከቢድ እዩ። 25 ፓውንድ ክኸውን እዩ፣ ናይ ኮመርሻል እዩ ማለት እዩ። ሓሙሽተ ኩባያ ስሙዚ ትሰርሕ ትኽእል ንፋሚሊ ማለት እዩ። ፋሚሊ ሳይዝ ገጅፍ እዩ፣ ክንዲ ገለ እዩ ድኹም። እንደገና ከዓኒ በዚ ጌርካ ከዓ ተብሎ ማለት እዩ። ከም ሳምታይምስ ኣብ ላዕሊ ኮይኑ ምውራድ ኣበይካ በዚ ጌርካ ድፍእ ድፍእ ተብሎ ማለት እዩ። ናይ ብሓቂ እያ ጽብቕቲ፣ ናይ ብሓቂ እየ ፈትየያ ኣነ። ሶ ደስ እንዳበለኒ ምሳኻትክን ሼር ዝገብር ዘለኹ። ብዙሓት ከማን ቅድሚ ሕጂ እንታይ ዓይነት ብለንደር እያ ገለ ኢልክና ንክሰርሐላ ርኢኽናኒ ማለት እዩ። እሞ እዚኣ እያ፣ ኣሌክ ሆምስ እዮም ዝበሃሉ። ከምቲ ዝበልኩኽን ከዓ ዲስካውንት ኮፐን ስለ ዘለኒ ካብቲ ናተይ ክስታይ ተጠቐማ እሞ ዲስካውንት ትረኽባ ምእንቲ። Okay guys, just to remind you, this blender comes with a direction booklet and a warranty card. If something happen to your machine within a year, you contact Alec Homes and they will send you a new one. Just to remind you. ኦኬ፣ ክቡራት ኣሕዋት፣ እዚኣ ማሽን ማለት እዩ፣ ምስ ዳይሬክሽን ቡክ ናታ ከመይ ከም ትሰርሕ ደርእየካ ማለት እዩ፣ ሓበሬታኣ ማለት እዩ። ምስኡ ከዓኒ ናይ ዋራንቲ ካርድ እያ ትመጽእ። እቲ ናይ ዋራንቲ ካርድ እንተ ደኣ ኣብ ዓመት ውሽጢ ተበላሻትክን ኮንታክት ትገብረኦም ምሽ ሓድሽ ይሰዱልክን ማለት እዩ። Okay guys, I will show you how I make my weight loss smoothie every morning with berries and a lot of vegetables and fruits. ኦኬ፣ ክቡራት ኣሕዋት፣ ከመይ ገይረ ስሙዚ ከም ዝሰርሕ ናይ ዌይት ሎስ ማለት እዩ፣ ንጎ ንጎ ድሰትዮ ከርእየክን እየ ማለት እዩ። ኣርእየክን ነይረ ቅድሚ ሕጂ ግን ንሪማይንደር ማለት እዩ። By the way, I use frozen berries to make this smoothie. It's a lot easier than the fresh one. ኦኬ፣ ክቡራት ኣሕዋት፣ እምበኣር እዚ ቤሪስ ዝጥቀሞ ፍሮዝ ዝኾነ እዩ። ይቐለለይ ንዓይ ማለት እዩ። I use strawberry, mango, banana, blueberry and blackberry. ኦኬ፣ ክቡራት ኣሕዋት፣ እዚ ብላክቤሪ፣ ብሉቤሪ፣ ማንጉስ፣ በናና፣ ምስኡ ከዓ ጸባ ከዓ ናይ ጾም ጸባ፣ ናይ ኣልመንድ ጸባ ተጠቒመ ማለት እዩ። መብዝሕትኡ ግዜ ከዓኒ ብላዕሊ ስፒናች የእትወሉ ማለት እዩ፣ ምእንቲ እንኮላይ ካብ ኣታክልቲ ከዓኒ ኒውትሪሽን ክረክብ ምእንቲ። And I usually use a spinach on the top so I can get enough nutrition for my diet. You can make five cups of smoothie for a whole family in one time. This is a very large blender, you guys. ብሓደ ግዜ ሓሙሽተ ኩባያ ስሙዚ ክትሰርሕ ትኽእል ኢኻ። ብጣዕሚ ዓብዪ፣ እዚ ናይ ፋሚሊ ሳይዝ ማለት እዩ። The amazing thing about this blender is it has 10 levels that you can use for anything you want. ካብ ኩሉ ደስ ዝብለካ ናይዚኣ ብለንደር 10 ዓይነት ለቨል ኣለዋ። ሶ ከምቲ ዝደለኻዮ ትገብራ ማለት እዩ። ተደሊኻ ስሙዚ፣ ተደሊኻ ትወቕጠላ፣ ተደሊኻ ኣብ ከለኻ ዳይስ ትገብረላ፣ ዝደለኻዮ ማለት እዩ። I also want to thank my subscribers. Without you, I am nothing. So thank you so much for being so loyal. ክቡራት ኣሕዋተይ ከዓ ካልእ ነገር ከዓ ከመስግኖ ዝፈቱ ከዓ ንዓኻትክን፣ ንስኻትክን ንዓይ ፋሚሊ ኢኽን፣ የቐኒለይ። ብዘይ ባእኽን ወላ ሓንቲ ነገር ገብር ኣይክእልን እየ። So I love you so much, everybody. ኦኬ ክቡራት ኣሕዋት፣ እዚኣ ነይራ ናይ ሎሚ። ፈቲኽና ክትኮና ተስፋ እንዳገበርኩ ኣብ ዝመፅእ ግዜ ክሳዕ ዝርእየክን ደሓን ቀንያ። Okay guys, that was it for today. I hope you like this video. Thank you so much for watching. I'll see you in the next one. I love you all so much. Thank you so much, Elechomes, for sponsoring this video, also for making me your ambassador. የቐኒየለይ ኣሕዋተይ፣ ኣብ ዝመፅእ ግዜ ክሳዕ ዝርእየክን ደሓን ቀንያ። I love you all so much. Thanks for watching, everybody.